Iya, stek saya. Kita masuk, pemirsa. Lihat, pemirsa. Hai. Iya. Itulah makan. Dijawi ka potang. Aha. Dijawi ka potang. Itu beda lagi, walaupun namanya tinggi kan. Beda. Jawi simong tu kubang. Ulang, ulang. Ulang punggung ko ajo, ulang. Iya. Paling panjang, mungkin rancak dak? Hanya tu rancak, mungkin mana? Bawa sekolah sekali. Hah? Bawa sekolah sekali deh. Baik. Ya, dah, dah kawan. Tidak ada, tidak ada. Fitnah tu, Pak. Ya. Baik. 2 juta lah dia. Itu umpan hamba dia pun dia sempit dah. Hamba dia, hamba tu bapak dia. Bapak dia. Ikan. Onang lo. Dah, ontang je dah. Maju, maju. Oh iyalah, Bang. Oh iya. Iya, iya, iya. Apo tujuan tu, anu, itu? Eh, minum ah. Dah, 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 tujuan tu nampak tu, tujuan tu. Oh, lah lebaran jo ko nah. Oh, lah lebaran ko. Aman lu. Iya, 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 iya. Iya, itu tujuan, ya, indak, indak. Jadi, Pak, dia. Lah, lah, lah. Lah, lah. Lah, lah, lah. Bang, Pabungkuih ko, yo. BPN tinggi, ha. Tu lah kana juo pabuangan. Ha, pabuang. Pabuang, pabuang, parabuang. Apo? Rajo Mandaro. Pemirsa. Pemirsa, pemirsa, pemirsa. Nampak muka. Dari Bapak Jo Munyang sekeluarga. Aku dari Pak Jorong Kapalo Koto sekeluarga. Bapak. Ompang Sutan, Bapak. Ah, Ompang Sutan, Bapak. Tak ada mik dah. Ah, aku Mentari di Delimo sekeluarga. Aku Mangkayo, Mama, keluarga. Nopen bapak eh. Ko Nopen bapak eh. Simpang Limo sekeluarga. Malim Bongsu sekeluarga di Bak Sukun. Ah, ko Ndaro Yani. Set. Ah, ko Pak Sek. Pak Sek, Koi, keluarga. Wah, siko ya. Sina, di Bak Bingin. Ah, ko Sina di Bak Bingin sekeluarga. Ah, ko Rajo Bukik sekeluarga, mama. Ah, ko Gindo Kotik di Melayu Gontiang sekeluarga. Ah, ko Pak Malin Sinan sekeluarga. Mama. Wasman Tokie di Pulau Batu sekeluarga. Ah, ko Kotik Jolelo, Pak. Datuk Jolelo, bapak eh, sekeluarga. Ah, Rajo Kotik Manjuang sekeluarga. Ko Malin Batua, mamaknyo di Senayan, keluarga. Ah, ko Pandeka Sutan di Lubuk Batu, tukang pidato, keluarga. Ah, ko si Rizal Mama, keluarga di Palangki. Mantari Kilung Mama, keluarga. Mantari Sizon di Tolang. Jam Bengkes Panduan Siko. Jam Bengkes Panduan Siko, sekeluarga. Apa, Guru Remidi. Mondo urang siko, Mondo Melayu, sekeluarga. Ah, ko dari Tek Muti, ah. Mantari Bongsu, Tenaga Ratu, sekeluarga. Ah, ko dari Tek Muti di Pulau Koto. Hah? Ismail di Joyang, sekeluarga. Tek Muti. Ko dari Tek Muti di Pulau Koto, keluarga. Gindo Malin kaduo-duo di Bukik Labui. Gindo Malin kaduo-duo di Bukik Labui. Rajo Mudo, Guru Najan sekeluarga, ko dari dia. Wah, ko dari Romi. Hah? Dari Yusra, Mama eh, sekeluarga. Ko dari Romi di Jakarta. Romi Putra. Hah? Ah, ko Nema, Nema. Keluarga, bisa kecil, ada, ah. Bu Etik, Simpang Tolang, sekeluarga. Ah, ko Pendito Pak Kayo, Mama. Keluarga. Ah, ko Datarman, Mama, eh, sekeluarga. Bapak, ya. Bapak ada tak? Ya. Kalau minta maaf tadi. Apa? Baik, sudah boleh. Ah, ko Pak Gido Mulia. Keluarga, anak, anak. Ya, anak siko ya. Ah, ko Uda Roni Mutra dari Jakarta, ko jauah Jakarta. Siapa?